I vekpi in ah dam kim tek dingin ah hong lamen ing. Tuni in ah phatna la zong sa nuam. Tuate hih tengah ka to ciangin ah zong ka lungdamna Pasian tung hi leh pawlpi mi khempeuh tungah le thu hong ngetsak khempeuh tungah ka lungdam mahmah. Tuni Topa in ah ka nu sung pana hong suaksak. Tuni in ah kum 66 ka cin ni lian ahih manin ah Pasian minthang tawntung ta hen. Hih bangin ah nuntak theih nadingin ah denga Pa Mang i a cih mang mah in ah 2013 in ah ka zato lupin ei sum tawh hi dih hi leh bel i ngam ah ei mi tampi takin i na khat zongin i neih i lamin a sik dih a tu hong a kipia zo dih hi vet lo maw? Ka nungzang atna bekbek pen thakhat a ong na khatna bangah dollar 4000 val bang hi tang hial in ah ka lai sai ci-in ko zong denga Pa Mang cih bangmah lungkham lua a hiang Topan hong sik ngiat ahih manin ah kei zong tun hih bangin hong ding thei hi ka hih manin hih US kumpi le hong huh hong panpih thu hong ngetpih khempeuh tungah ka lungdam mahmah hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Kum tua hi kei leh kei bang Kawlngam ah om leng pen a si zo pek dih hi zo in ah tua ciang ningkum sung mahmah zongin ah zat nih vei bang na zato tungin a hiang Topa in hong ompih mah tawh eite tawh hong omkhawm tawntung Topa ahih manin ah Topa tungah ka lungdam hi. Kei bangin ah a dam lo khawng te lungkham sinkham khawng i om tha le maw, Pasian bel eite tawh hong omkhawm tawntung mah tawh Pasian ahihna i ngei ah Pasian in hong ompih tawntung hi cih tua zong hong phawk kimsak, hong phawksak nuam ing. Pasian in hong ompih lo hi leh ei le ei a khat veivei ciang i lung a kiat mahmah hun pen tam mahmah hi. Ahi zongin ah Topa in ah eite tawh omkhawm hi cih i phawk ciangin ah Topa sung mah ah i nuntakna kei bang tun ah hong en hun a leu cin kum 18 pha pan kai ve tuni. Ka kum khiam maw, lungdam mahmah ing cih mah tawh tua zong hong ngen ngen nuam ing. Ka lungdamna bel ngen di tam lua. Tu ciangin ah naupangte a theih dih in ah our loving God is always near ci-in ah forever by our side ci. Pasian pen eite lamah hong om tawntung, hong panpih tawntung Pasian nei i hih manin ah i lungdam mahmah hi ci maw. Tua ciang tuni in ah Topa i hong piaksa tate in, teng in ah tate tute in maw, amau nek di dawn di hong bawlsak in ah tang i Zo dan ci ni. Ei Zomi cianga Zo dan tango. Tango le niangtui meh ding ci-in ah tate tute in ah hong bawlsak ahih manin ah ka lungdam mahmah. Hong it in ah hih bangin ah tanu manphate Topa in hong pia ahih manin Topa tungah ka lungdam hi. Nu it siam in ah Pasian it in nu le pate zahtak siam tanu te makte hong piak manin Topa tungah lungdam mahmah ing. Tunin zong tuni hi ta leh nung hi ta leh maw in ah letsong hong pia khempeuh tungah ka lungdam mahmah. Topa in ah a zah tampi in ah thupha tawh hong thuksak kim ciat ta hen. Tuni in deng ciang kikhop man ciangin ah tango le niangtui hong bawlsak Nu San Nuam in ah hong bawlsak ahih manin ah Nu San Nuam tung zongah ka lung uh dam mahmah a, Nu San Nuam i hong bawlsaknate ne lo peuhmah a ciah lo in ah nong neksak hamtang dih uh, tate i itna tawh hong piak ahih manin ah itna mah tawh na ne kim tek un cih mah tawh tua hong ngen nuam ing, ka lungdam mahmah hi. Tunin bel ei mihingte i nuntaknate sungah mah tawh i upnate, Pasian i upnate na khat lo ahih manin ah ken tunin Kawl la khat hong sa ning in ah, i labupi sung mah hi zel, kei a bel labupi sung hi vive hi in maw. Ni khat ni ciangah i tun nading, tu laitaka i upna pen ni khat ni cianga vantung i tun nadih ahih maninah, tua tanglai inah i pu i pate i a lasaksakte zelte ka phawk hi inah tua bel hong sa nuam ing. Nite leitungah i ni i thate kuaman thei khol lo i hih maninah, tua la khat tawh Pasian min phatna la hong sa nuam ing. A nuam mahmah vantung ngam i tun dih a ngak vive i hih maninah, tua ei inn lam khawng ah ci lehang, hi la pen i sih ni ciang khawng pek a kisai ve. A taktakah i upna i zungkip ahih lam kuaman kiphawk lo inah, kuaman kisa melmel lo ahih maninah tua khat, Pasian min phatna la sa nuam lailai ing. နေထက်ထွန်းတောက်သော ပြည်ရှိပေသည်။ ယုံခြင်းဖြင့်သာ မြင်နိုင်သောနေရာ ကျွန်ုပ်တို့ဖို့ အထက်၌ ထိုပြည် ခမည်းတော် အဘ ပြင်ဆင်လျက်ရှိ သာယာနေ နောင်ကာလ ထိုနေရာ ကျွန်ုပ်တို့ တွေ့လိမ့်မည်။ သာယာနေ နောင်ကာလ ထိုနေရာ ကျွန်ုပ်တို့ တွေ့လိမ့်မည်။ ဤသာယာကမ်းခြေ ယုံကြည်သူများ မောပန်းခြင်း နေ့ခင်း ကျွန်ုပ်တို့သည် ကိုယ်တော်မြတ်၏ အလင်းရောင်ခြည်မှာ မြတ်မင်္ဂလာခံ သီချင်းဆိုမည်။ သာယာနေ နောင်ကာလ ထိုနေရာ ကျွန်ုပ်တို့ တွေ့လိမ့်မည်။ သာယာနေ နောင်ကာလ ထိုနေရာ ကျွန်ုပ်တို့ တွေ့လိမ့်မည်။ ကိုယ်တော်၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်လျှင် နေ့စဉ်ခံသော မေတ္တာတော်မြတ်ကို ကျွန်ုပ်တို့ အဘ သနားခြင်းဖြင့် အစဉ်မပြတ် ချီးမွမ်းလျက် မြွက်ဆို သာယာနေ နောင်ကာလ ထိုနေရာ ကျွန်ုပ်တို့ တွေ့လိမ့်မည်။ သာယာနေ နောင်ကာလ ထိုနေရာ ကျွန်ုပ်တို့ တွေ့လိမ့်မည်။ Vantung i tun ciangin i vekpi in a kimu kim ciat in Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Topa kammal khat, i zakzak ngei khat, i Topa kammal khat phawk nei ni. Malakhi a lian 3 a neu 10, 11na ah, ka biakinn sungah an a om theih nadingin sawm a khat a kimah hong paipih un. Kei hong ze-et un. Kei hong ze-et un. Na buk ah an, na lo panin a piang ante khauphen a nek lo nading, khauphen ka nesah nawn kei ding hi. Na lengguite uh ngah pha mahmah a ngah ding hi ci. Hih banga hong kamciam i Pasian mimal khat simte tungah ama kamciam hong tangtung.